Ndra abagambi n'abakonyi babo gose aba chief n'aba assistant chief nigo basabire kora kibaraza ekyo ande kirakonye okianie birengo by'okwerusi bugima gose kwengenta ase babeire bigo kina mono ase chinga kiche bongwega arakinse mo chebo machoge Elijah Mango yokabera mo probation mo professional officer mukoro nigo agotosemia gwetera ase amojia naye n'umusakitu neganirie abantu abange egento gekogera basoire gwesona ne mangana y'okwerusya obumoyo bwa mapema tuburu ko gwesya omoyo bwa mapema ikiaira bagwita ingaki ya makuri abatera akora gento itaraika nambeyemo chinka abantu bamenyete obohererania na buburo obokongu obohererania kuburo obokongu okonyora omugaka kagukwana omuchiese kari bwoye abatebya omong'ina oye n'omong'ina oyo gakwiranirie omugaka oye onyora amasikani ari babwenete kwenana n'omugaka n'omong'ina boka abanyene takoreti gento taiyo bono entengereri ng'a ogwesonani kwa mapema abagambi baito mbamanyete amang'ana aya bayarorire nonyerere rende ng'a abange babona nebijana bitaratwara mo experience igoro y'eki family lakini nko yarora bali ogwesona ni nkorora kuri kwengenjo bateme kurangira kibarasa kire general lakini abantu aba bakororekana bachagire gutwara miburukana sana bimabo mangana yobolevia botari bwa kawaida abantu aba barangiriwa bachese kibarasa egera omugambio ali nyare kurangiria abantu ntubwata abantu ba serikali babwate uchuzi ya counseling barangiri kugochororo bayakwanira nakomanyete amana kwanirwe se barasa y'omugambi igago so umuntu mono kubwa mangana abyora arangiri umuntu kuchiobisyo chikora gento chikomoteberioro yara go so akorengera linga pengine oyo iga ndangiri gocha nchacha gosomera bono lakini akara kwanire generally amangana akwanire na abantu bakora experts tubwate se serikali abandi tubwate ki department munabono tubwate nkigeko cyanda ki family kinyingi abana koleta bari liyo mana ki family abo bisaba abana barangirwa bacha ba address ya mangana aya iko ba intervenir nkigeko leto umucyanda nkonyora abantu abange obusaria mburo tugorka crime rangiria abantu kurujinse mucyo torangiria abasikali yari umusikali yereka akire bamayete ngaki yo igacha nje kuoro kigwanga umuntu cyandete kinyoro yo no ntubwate ki department kindi munabone department ya narenge ya probation ne department yenge cyenene barangirwa se kibarasa bakwanira igoro y'abantu aba bago open up bakuiguka baba basibori bakwane mechandeye inabera be intervention yenene tutanga mangana anga munayo yo wita kwa mapema